Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lukmanul Hakim Syah. Saya mahasiswa dari Universitas Kusuma Husada Surakarta. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana caranya untuk melakukan tindakan batuk efektif kepada pasien anak yang mengalami batuk, guna untuk mengeluarkan dahak yang terhalang di saluran pernapasannya. Baiklah, sebelum melakukan tindakan, saya terlebih dahulu mempersiapkan alat, yaitu alat yang saya persiapkan adalah stetoskop, bengkok, sarung tangan, sputum pot, dan juga gelas untuk pasien meminum air yang akan saya sediakan nanti. Dan handuk, ada 2 buah di sini, serta ada tisu. Baiklah, saya di sini sudah bersama Ade dengan usia 6 tahun. Di sini Ade mengalami keluhan batuk. Dan di sini saya akan mengajarkan si Ade untuk mengeluarkan dahaknya dengan cara batuk efektif dengan benar. Permisi Ade? Ya. Perkenalkan, nama saya Lukman. Di sini saya sebagai seorang perawat yang jaga dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang nanti Ade ya. Di sini saya akan mengajarkan Ade untuk melakukan teknik batuk efektif guna untuk mengeluarkan dahak yang mengganggu dari Ade ya. Apakah Ade bersedia untuk diajarkan teknik batuk efektif, Dek? Sedia, Kakak. Baiklah. Di sini saya akan mengajarkan teknik batuk efektif tersebut kepada si Ade. Sebelum saya melakukan tindakan tersebut, saya akan menjaga kesterilan dengan saya mencuci tangan terlebih dahulu. Baiklah, saya sudah mencuci tangan. Saya akan memasang handscoon untuk melakukan tindakan selanjutnya. Baik, saya periksa dulu ya, Dek ya. Coba cari napas ya, Dek. Tarik napas dulu. Hembuskan pelan, tarik mulut. Tarik lagi. Hembuskan. Baiklah, selanjutnya saya akan memasangkan handuk di bagian dada si Ade. Cara pemasangannya adalah dengan menutupi dada dari si Ade seperti ini. Kemudian di bagian seperti ini, dan dari tangan kanan si Ade kita suruh untuk menempatkannya di bahu bagian kiri dan tangan kiri di bagian perut atas. Kemudian saya akan memberikan air hangat ini dan menyuruh Ade untuk meminumnya untuk melancarkan dahak yang menghalangi saluran pernapasan. Kemudian saya akan mengajarkan dari si Ade itu untuk menarik nafas selama 3 detik dan kemudian dihembuskan oleh mulut. Coba tarik nafas aja. 1, 2, 3, hembuskan oleh mulut pelan-pelan. Tarik lagi. Hembuskan oleh mulut. Dan selanjutnya saya akan menggunakan pot sputum untuk menaruh dahak yang Ade keluarkan. Coba tarik nafasnya lagi aja. 3 detik, 1, 2, 3, coba hembuskan. Coba dibatukkan ke sini. Dahak dari si Ade sudah keluar, dan mungkin itu saja dari praktek yang saya praktekkan untuk batuk efektif. Semoga bermanfaat, dan apabila ada kesalahan dalam penyampaian dari kata-kata saya mohon dimaklumi karena saya juga masih belajar. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.